Барон тэҥҥэ тустар. Онтон тэҥҥэ тустарга Маннык өрө күүрүүлээх хаһыылаах киирсиилэр Александр Федотов аатынан спортивнай комплекска Саха Республикатын спордун маастара, Сахаада спорт ассоциация бастыҥ тренерэ анал ат хаһаайына Сергей Смирников сырдык кэриэһигэр алтыс төгүлүн мас тардыһыытыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи турнирга буоллулар. Тэрээһиҥҥэ Сергей Иннокентьевич Смирников аҕата, төрөппүт уола, бииргэ үөрэммит алтыспыт доҕотторо-атастара, Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка министрин солбуйааччы Гаврил Мохначевскай, улуус баһылыга Степан Саргыдаев, Чурапчытааҕы государственнай физическэй культура уонна спорт институтун ректора Иннокентий Готовцев кэлэн ахтан-санаан ыллылар, күрэхтэһээччилэргэ ситиһиилэри баҕардылар. Биһиги Чурапчы государственный институтун коллектива постоянно Сергей Никентьевиһи ахтабыт саныыбыт. Кини бу 2007 сыллаахха училищеҕа үөрэнэн баран Саха государственный университетын бүтэрэн баран Чурапчы государственный институтугар тренер-преподаватель быһыытынан кэлэн үлэлээн турар. Онтон дьэ кинини талааннаах тренер быһыытынан уонна оттон үрдүк эппиэтинэстээх үлэһит быһыытынан көрөммүт биһиги иккитэн алта проректор быһыытынан анаан турабыт. Оннуттан Сергей Никентьевич үрдүү таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Кини үлэлиир сылларыгар Чурапчы государственный института улахан Саха Республикатын спартакиадаларыгар уонна Россия улахан федеральный фестивалларыгар ситиһиилээхтик кыттан турар. Онон биһиги бу Кэлбит күрэхтэһээччилэр, спортсменнар дойдуларыгар тиийэннэр Сергей Иннокентьевич аатын ааттатыахтара диэн, дьонноругар-сэргэлэригэр кэпсиэхтэрэ диэн, дьарыктыыр оҕолоругар бу Сергей Иннокентьевич үлэлээх-хамсаан ааспытын кэпсиэхтэрэ диэммит биһиги үрдээҕин диэн эрэнэбит. Онон дьонугар-сэргэтигэр бу Сергей Иннокентьевич аатын үйэтитэргэ уонна постоянно икки сыл буола-буола бу күрэхтэһии буолуо диэммит эрэннэрэбит. Дата Сергей Никентьевич тун этэр булахына Сергей Никентьевичтин биһи бу эдэр кэмитигэр судьялыыр кэмитигэр Саха Республикатын физкультураҕа институтугар оччолорго Максим Кирич Аммосов аатынан Саха университетыгар государственный университет бииргэ үөрэммиппит. Физкультурный институкка Сергей киһи быытынан үрдэ үчүгэй киһи. Биһин хуора бастаан билсиэхпититтэн ылата Сергей бу биһи кэккэбитин туруор дылы бииргэнэр ыкса билсэн көрсөн кэлбиппит. Онон Сергей бэйэтэ бу кылгас солоҕун кэмигэр үрдээх тасылаатык үлээтэ. Бу спорт ачааҕар буолун бэйэтин хоору тренерскэй үлэтигэр үрдээх элбэх оҕону чочуйан таһаарбыта масардыытыгар даатта элбэх уолу уолаттары таһаарбыта онно үрдээх деятельнай творческой баҕайыта диэн этэн биридиэхпин баҕарабын онутан товарыс быһыытынан киһи быһыытынан үрдээх аһаҕас элэккэй олох киһи эрэнэр товарыһа диэн күннээх этим баҕарабын Оттон Сергей уонна бу үлэтин кэмигэр кылгас кэмигэр иһэр этэр буллахына үрдээх элбэх туохтары хаҥылы бу дьарыктааһыҥҥа масардыгар хаҥылы туохха диэхэ тренерскэй процесска диэн диэххэ да онно хаҥылы көрүннэри ньымалары киллэртээбитин билиэтиэхпин баҕарабын уонна уонна бу Баара буоларыттан мин баҕа санаабыттан баара буолар үрдээх күүскэ үлэлээн бу республикатыгар үрдээх туһалаах үлэһит да специалист быһыытынан үлэлиэ диэн этэбин. Сергей Иннокентьевич биһи толох кырадахпытыттан биир улусаҕа улааппыт уолум. Кырадахпытыттан бииргэ оонньоон, биир улусаҕа биир буорга буккуллаан диэбиккэ Шөпаадыгыттан оҕо ааспыт ааспыта, бырааттарбытын, убайдарбытын барытын түмээн ырыттахпыт дьэ. Онон Сергей киһи быһыытынан этэр буоллаххаттан сүрдээх целеустремленный этэ кырадаҕыттан. Уонна сүрдээх лидерское качестволардаата. Иламмытта биһи ол бырааттарбытын наар би Сергейдиин биһи почти хыл разысылаах буолла. Улахан Кылгысча даже тибета болу. Почти оломаны биир тэннэхпит булла. Ини гынаммыннар иккиэн то командир роллар хыдьаратыбит ини гынаммыт браттарбытын иһинчэ барыларын баһылаан көөлөөн оҕотук режим холобура эҥгиннин. Тулаатан да бараммын холобура кини институт көрүлээбитэ мин балыһаал ини киирбитин. Онон доол дьаммыт холобура эмир олох туопу связь быспатах булла. Сергей буллааны хаамыт үчүгэй хаачыстыбалара целеустремленный. Это мааны бүтүн курдук туруоруллубут сыалын ситиһэр киһи. Онно табир хаамалга хаачыстыбата кини дойдутугар бэринилэр. Именно бу Чурапчытыгар, Төлөйүгэр, наар дьылын тухары холура ханна да ыһырыттар ти Төлөйүн туһунан, Чурапчытын туһунан, наар киэн туттан онно ырыа ырыатын ити киэн туттар ырыаларбытын бартан Онто хаамай олох дьэ кини ити хаачыстыбалартан бэлиэтиибит. Бу Сергей Иннокентьевич Семенников-тиин буоллаҕына тоҕо сыллаахтан икки тыһыынча сыллаахха дылы Чурапчинский филиал ЯПО один диэн баар этэ. Народе ЧПУ диэн этэ. Онно үөрэммиппит үс сыл. Онно тот эдэр хааспыт оҕо э били студенческай хааспыт барыта тэҥҥэ ааспыта буола буллаайы. Кинилэр буллаана туохтан бу Чурапчыттан диэн үөрэнэллэр этэ. Күн аайы дьонноругар кэлэннэр хас да эрдэ баай тиийэллэр этэ аҕыс чааска. Ону оччолорго массыына иҥин хоох, такси хоох иҥин курдук атыы сылдьаллар этэ. Табаарыстарын кытта Чурапчыттан күн аайы кэлэллэр этэ. Наш школа иһин расстояние буллаайы. Вот, уонна да туох Сергей буллана туох этэ шуткалардаах бэйэтэ ээ маннык эмиэ туспа көрүүлэрдээх уол буллаайы оннугунан то би үчүгэй баайдык студеннаан үчүгэй баайдык бүтэрбиппит билиҥҥээҥҥин ыла уол бары ахтабыт бары ол бириэмэбитин эмиэ оттон күлүөлэ курдук кэпсэтэбит оннук маннык этэргэ туохтар случайдар бааллар буллаайыахтар студеннаһыдьан вот Сергей буоллаҕына кэнники буоллаҕына туохха үөрэнэ киирбитэ били ЯГУга ол кэнниттэн буоллаҕына бу бэсиэни кэнники сылларга барын иннинэ туохха киирбитэ ВАКС үөрэҕэр Арахикс диэн онно эмиэ холобура миигин кытта бииргэ киирбиппит үөрэххэ ону иккистээн эмиэ студеннаан эрэбит диэн туох да үөрбүппүт аҕай вот Сергей туһунан да санаатахха төрөт дигинэн наар үчүгэйи наар кэрэни киһи тугу табаарыс быһыытынан төрөт оһуобай доҕорбут. Күрэхтэһиигэ уопсайа 95 спортсмен кытынна, олор истэригэр үс международнай, биэс российскай категориялаах уонна тоҕус Саха сирин спордун маастардара кэлэн күөн көрүстүлэр. Тыҥааһыннаах киирсүү түмүгүнэн муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар 75 килэ адлы ыйааһыннаахтарга барыта 11 мадьыны киирсибититтэн Уус Алдантан сылдьар Семен Ануфриев кимиэхэ да иннин биэрбэтэ. Аты бу күрэхтэһиигэ буолуох күһүн эрдэттэн күрэхтэһиилэр ханнык турнирдарга киирсэбин барытын былааннаабытым. Онно хомойуох иһин бу Александр Кузнецов кирэһигэ күрэхтэһиитэ сатаан барбатаҕым. Онто былааннаабыт күрэхтэһиилэрбэр барыта кытынным. Тонна бүгүн састааппыт олох үчүгэй этэ. Барыта үчүгэй буолтар кииристим бу республика призердара, аан дойду чемпионнарын кытта. Онно иһин иһин биир аты хас биирдии спортсмеҥҥа иһин биир эрэл кыыма баар була кыайыам диэн. Ол иһин бу күрэхтэһиилэргэ диэбит. Күрэхтэһии тэрээһин олох үчүгэй. То бу хомойуох иһин участник аҕыйах баа кэлбит. Бу кэлэр нэдиэлэҕэ Кубок Федерация буолаары турар буолан, баран да бэлэмнэһэ сылдьаллар быһалаах. То ол да буоллар бу ааттаах уоллаах спортсменнар кэлэн кытыннылар. Онно үчүгэй баайты бу институт общагатыгар үчүгэй баайты түһэрэннэр, үчүгэй баайты хоннубут, онно засоловойдаах буолан үчүгэй баайты аһыыртыбыт. То бу туох үчүгэй дии хаада бу маннык тэрээһинин. Чурапчы улууһун биир чулуу уолун мастер-дыы спорда сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбит талааннаах спортсмены, тренеры, кини аатын үйэтитиигэ күүс-көмө буолар бары чугас дьонугар, доҕотторугар, атастарыгар, коллегаларыгар улуус салалтата барҕа махтал тылларын тиэрдэр. Махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын бүгүн Сергей Иннокентьевич турнирын ытыктаан бүгүн кэлбит бары спортсменнарга, тренердэргэ, судьяларга, доҕоттору атастара улахан махтал тылларбын тиэрдиэхпин наада. Уонна маны этэр буоллахха бүгүҥҥү күрэхтэһиибитигэр олох Оттон призовой өттүтүгэр Сергей Иннокентьевич оттон биһи Чурапчы тулун спордун сайдыытыгар үрдэ улахан бэйэтэ кылааттаах улахан спортсмен, улахан тренер буолар. Кини холобура бу 2006 2007 сылларга бастыҥ тренер аатынан улууска даҕаны, республикаҕа даҕаны биллэн турар. Кини үрдэ элбэх спорт маастардарын иитэн таһаарбыта бу институкка уоннаттан кини уолаттара күн бүгүҥҥэ эмиэ хорохтор тренердэр быһыытынан хорохтор бүгүн бүгүн даҕаны действующий спортсмен буоланнарыттан күрэхтэһэ Саха спордун биир чаҕылхай элбэх көрөөччүнү угуйар көрүҥүн аан дойду таһымыгар таһаарарга уонна олимпийскай оонньууларга киллэрэргэ баҕа санаалаах республикаҕа итиэннэ Россия да таһымыгар ситимнээх үлэ ыытыллар. Манна Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт института, маны тэҥэ Саха Республикатын мас-рестлинг спордун федерацията төһүү күүс буолаллар.